Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, aye dapat kiriman video nih dari temen ondel-ondel aye. Katanya dia pengen beli es krim, pengen ngeborong es krim. Wah, mantap dah. Katanya Jamila sama Bang Baron pengen dibeliin yang banyak, asik dah. Pada penasaran kan teman-teman? Lihat aja nih videonya ye. Halo Mbak Jamile, halo Bang Baron, halo teman-teman YouTube. Hari ini Aye mau beli es krim. Pas bener pan, panas-panas gini emang enaknya Aye makan es krim. Mbak Jamile, Bang Baron, nanti video Aye diupload ya ke YouTube Bang Baron sama Mbak Jamile. Nanti Aye beliin es krim deh yang banyak. Hehehe. Itu dia teman-teman, abang es krimnya. Bang, beli es dong bang. Ah, boleh Neng. Mau es krim apa? Strawberry, coklat, apa mangga? Yang strawberry deh bang. Bang, gulanya dikit aja ya, jangan terlalu manis. Soalnya ayah pun udah manis. Empo, ini tuh es krim, bukan es dawet yang gulanya bisa nakar sendiri. Ah, bagaimana sih? Ya, terus bagaimana dong bang? Aye mau es krim, tapi nggak mau yang kemanisan bang. Kebanyakan manis bahaya bang. Aye bisa gendut, bisa sakit gigi. Aduh bang, kagak mau. Gimana dong bang? Ada kagak yang kagak pakai gula bang? Tenang po, tenang. Aye ada es yang kagak ada gulanya, sugar free dah pokoknya mah. Hah, harganya murah meriah lagi po. Gopean, mau kagak po? Hah? Yang bener? Gopean bang? Yaudah, ayo beli 5. Bener ya, beli 5. Ayo bungkus ini ya. Iya bang. Nih po. Murah sih murah bang, gopean. Tapi ini mah bukan es krim bang, ini mah es batu. Lah, empo pan nyari yang sugar free po, kagak ada gula-gulanya. Lah coba empo jilat dah, sampai gimana rasanya po? Kagak ada gulanya pan? Lah iya bang, namanya es batu bang. Lah udah kagak apa-apa, sehat kok, enak, seger. Hehehe.